ESLT6N to najnowsza golarka wypuszczona na rynek przez firmę Panasonic. Producent wyposażył ją w głowicę Multiflex 3D, która udoskonala ruch urządzenia w 3 wymiarach. Swobodne poruszanie się głowicy umożliwia lepsze golenie i to bez względu na kontury twarzy. Za golenie odpowiada 3-ostrzowy foliowy system tnący. Ostrza ukryte pod folią są dość duże, ale dzięki temu nie ma problemu z ogoleniem zarostu np. pod nosem. Przy maszynkach z obrotowymi ostrzami ten temat nie jest już taki prosty. Panasonic wyposażył urządzenie w czujnik golenia. Mechanizm określa różnicę w gęstości zarostu w różnych miejscach na twarzy. Golarka kontroluje moc, aby ścinać dynamiczniej tam, gdzie zarost jest gęsty, a delikatniej tam, gdzie jest rzadki. W ten sposób zmniejsza się nacisk na skórę i ryzyko podrażnień. Aby naładować pustą baterię do pełna, wystarczy godzina ładowania. Jeśli nie mamy tyle czasu, już 5 minut ładowania zapewni moc na ogolenie całej twarzy. W sumie pełna bateria umożliwia korzystanie z maszynki przez 45 minut. Golić można się na mokro, np. pod prysznicem czy przy użyciu pianki, oraz na sucho bez żadnych specyfików. Podobnie jest z czyszczeniem. Wystarczy golarkę podstawić pod strumień wody. Golarka ESLT6N trafia właśnie do sprzedaży. Kosztuje około 650 zł. Recenzję urządzenia przeczytacie na blogu JM In, a poradnik związany z wyborem idealnej golarki dla Was znajdziecie na stronie wartokupić.co.